Firwat ass et esou ustrengend ze schaffen? Firwat schweesst ee sou vill bei der Aarbecht a muss ee sech ustrengen? Mir haten dach gesinn, dass a Genesis 2, Vers 15 steet, dass Gott selwer d'Aarbecht agesat huet fir de Mënsch an dass en dat eng gutt Saach fonnt huet. Mee no dem Sënnefall an Genesis 3 ass eng vun de Konsequenze fir de Mënsch, dass d'Aarbecht schwéier gëtt. A Genesis Kapitel 3, Vers 17 steet nämlech, Du hues op deng Fra gelauschtert a vum Bam giess, vun deem ech dir befuel hat, Du däerfs net dovunner iessen. Dofir ass de Buedem wéinst denger verflucht, mat Méi ernäers du dech dovunner fir de Rescht vun dengem Liewen. Wann s du gezillte Planzen iesse wëlls, bréngt de Buedem Dären an Dëschtelen ervir. Mam Spees op denger Stier ëss du däin Iesse, bis du an de Buedem zeréckgees. Du goufs nämlech aus dem Buedem geholl, du bass Stëbs a bei de Stëbs gees du hannescht. Aarbecht ass eppes, wat Gott wëll. Awer duerch d'Sënn vum Mënsch ass eng Konsequenz haut op dëser Äerd an där mir liewen, dass Aarbecht ustrengend ass.